Ita hasoru malu iha tasi-ibun ida-ne'e. Ita reflete uitoan kona-ba Jesus ne'ebé iha tasi-ibun Galileia nian, iha tasi Galileia nian halo tasi hakmatek. Ne'ebé molok atu ita hakat ba reflesaun ruma, primeiru mai ita akompaña hamutuk de'it testu bíbliku hosi Evanjellu São Marcos, kapítulu 4, versíkulu 35 to'o 41. Jesus halo tasi hakmatek. Iha loron ne'ebá, wainhira loraik ona, nia dehan ba sira atu sira hakur tiha ba tasi sorin balu bá. Sira husik ema lubun boot hodi lori de'it nia iha ró laran. Ró seluk mós bá hamutuk ho Jesus. Tuirmai, anin hahú sai boot. Laloran baku maka'as ró, halo bee tama iha ró laran besik atu nakonu. Jesus iha ró ikun toba hela ho nia ulun iha sumasu ida. Sira fanu nia hodi dehan, "Mestre, ita la halo buat ida? Ita la hatene katak ita atu mate ona?" Jesus hamriik, nia hateten ba anin no dehan ba tasi, "Hakmatek bá." Anin nonook kedas, buat hotu hakmatek. Hafoin Jesus lia-tun ba sira, "Tansá imi ta'uk hanesan ne'e? Imi seidauk fiar?" Sira hotu ta'uk tebetebes hodi dehan ba malu, "Ema ne'e sé loos? Anin no tasi mós halo tuir nia lian." Maluk haree-na'in sira, ita hotu hatene katak tasi ne'e natureza. Ita akompaña iha tempu sira liu daudauk ba ne'e, dala barak anin huu sobu ema nia uma. Nune'e mós dala ruma bee iha Dili laran, kuandu tempu udan boot, bee sobu ema nia uma, bee sobu rai, buat sira seluk tan. Sira-ne'e hotu, i hanesan mós ho laloran tasi nian, simboliza forsa natureza nian, forsa mundu ninian, i forsa sira seluk ne'ebé ita ida-idak bele hatene. Maluk sira, ne'ebé ita rona katak eskolante sira ho bee-ró ida tama iha tasi laran, i Jesus bá hamutuk ho sira. Maibé Jesus nia pozisaun iha tempu ne'ebá, Jesus toba, Jesus hakmatek, hanesan lia ida la kona nia. Maibé iha momentu ne'ebé Jesus toba, laloran komesa boot, tanba anin boot, i laloran komesa tama iha ró laran, halo ró atu mout. Eskolante sira sente saida? Sira laran-taridu, sira ta'uk. Tanba hasoru forsa natureza nian, hasoru laloran boot tasi ninian, sira la iha kbiit atu bele halo tasi hakmatek, atu halo laloran hakmatek, atu halo anin hakmatek. Entaun, buat ida de'it maka sira hanoin atu halo. Sira buka auzíliu, sira buka ajuda, sira husu tulun. Husu tulun maibé husu ba sé? Sira buka Jesus Kristu ne'ebé toba hela iha tasi, iha ró ikun, i sira fanu, "Mestre, ita halo lalais buat ruma, se lae ita mate, ita mout hotu iha tasi laran." Maluk sira, ida-ne'e fó hanoin mai ita katak ita iha ita-nia moris, ita ne'e hanesan bee-ró oan ida. Hanesan ró oan ida ne'ebé dala barak laloran oioin ataka ita-nia vida. Dala barak ita sente vida ne'e namlele. Ita sente vida ne'e nakukun. Ita la hatene atu halo saida. Maluk sira, iha tempu ne'ebé maka ita sente hanesan laloran iha ita-nia moris ne'e maka'as. Forsa natureza nian, i forsa problema oioin nian ne'ebé ataka ita, iha tempu hanesan ne'e keta haluha. Labele sente mesak, Jesus Kristu sempre prezente iha ita-nia vida. Ne'ebé vida ida-ne'e la'ós vida ida ne'ebé mamuk, la'ós vida ne'ebé na'in la iha. Ita-nia vida ne'e iha na'in ida, mak Jesus Kristu rasik. Ne'ebé kuandu ita-nia laloran oan ida-ne'e sente nakdoko, sente namlele, sente todan, sente problema ruma, keta haluha. Buka Jesus iha ó-nia vida. Jesus sei dehan ba buat hotu ne'ebé ataka ó, hakmatek. Maluk sira, mai ita enfrenta buat hotu, maibé labele sente mesak. Enfrenta buat hotu, enfrenta laloran moris nian, maibé buka Jesus iha ó-nia moris, Jesus mak sei fó hakmatek ba ó-nia laloran moris nian. Di'ak maluk sira, ita haree Kuandu ró tama ona iha tasi laran, kuandu la loran boot, tanba anin boot, Jesus Kristu toba. Maibé la'ós katak Jesus Kristu la iha. Jesus Kristu toba. Ne'ebé ida-ne'e hatudu nafatin katak Jesus la'ós la iha, lae. Ne'ebé iha ita-nia vida, dala ruma ita-nia fiar sai namlele. Ne'ebé ema sarani barak, ema fiar-na'in sira barak, ne'ebé kuandu iha problema moris nian barak, sira koko took atu reza, sira koko took bá misa, sira koko took atu halo novena. Maibé dala barak sira la hetan solusaun ida, ikus mai sira komesa murmura hasoru Maromak. Jesus la iha ida. Ne'ebé ha'u reza mós reza saugati de'it. To'o ema balu dehan katak ha'u hakne'ak hodi reza ha'u-nia tersu. To'o ha'u-nia ain tuur ne'e hanesan tiha leki nia kidun. Maibé realidade, ha'u la hetan rezultadu ba buat ida. Ha'u-nia vida todan nafatin de'it. Ha'u-nia problema ataka nafatin de'it ha'u. Ne'ebé, maluk sira, iha momentu sira hanesan ne'e ita dehan katak loloos ne'e, iha tempu ida ne'ebé maka ita ninia orasaun seidauk hetan rezultadu, ita-nia novena sira seidauk hetan rezultadu. Momentu ida-ne'e la'ós atu ita murmura, momentu ida-ne'e la'ós atu ita hakiduk, maibé momentu ida-ne'e hanorin ita atu ita haka'as an di'ak liután katak ita presiza buka didi'ak, ita seidauk ko'alia loloos, seidauk hetan loloos Jesus Kristu karik. Hanesan mós eskolante sira. Kuandu la loran boot, sira buka Jesus Kristu, tanba sira hatene Jesus la'o hamutuk ho sira iha ró laran. Maibé momentu ida-ne'e sira la hetan Jesus, sira buka Jesus, afinál Jesus toba hela iha ró laran. Maluk sira, ne'e fó hanoin mai ita katak Jesus la auzente, Jesus la lakon, Jesus la'ós husik hela ita, lae. Jesus iha nafatin, maibé ita buka atu hetan dalan ne'ebé di'ak liu, maneira ne'ebé di'ak liu, atu bele haree katak Jesus kontinua prezente iha ita-nia moris, maibé nia presiza ita-nia lian ruma ne'ebé maka bolu nia hodi dehan katak, Na'i, ha'u-nia problema mak ida-ne'e. Maibé ha'u fiar iha ita katak ita mak laloran nia na'in, ita mak tasi nia na'in, ita mak natureza nia na'in. Tanba ne'e Na'i, halo netik buat ruma bá, tanba ha'u ema kbiit la iha, ha'u só laran metin de'it iha ita. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali bá katak Kristu la soe ita ida-ida. Ne'ebé, pesoalmente ka hanesan grupu, Kristu kontinua prezente, maibé keta haluha, iha momentu ne'ebé ita sente todan, ita buka bá atu labele para ho ita-nia orasaun, labele para ho ita-nia novena, labele para ho ita-nia esforsu, maibé pelo kontráriu, ita haka'as an nafatin. Iha momentu ne'ebé ita sente, ita reza daudauk, ita sente buat ruma todan nafatin. Ita misa daudauk, buat ruma todan nafatin. Ita halo daudauk novena, maibé ita-nia problema la hotu nafatin. Iha momentu ida-ne'e keta haluha, bá tan uitoan, haka'as an uitoan, esforsu liután uitoan. Iha tempu ida ne'ebé maka ó halo tiha ona buat ruma, ó reza ona, halo novena, ó misa ona, ó luta ona, haka'as an ona ho ó-nia fiar, labele para iha dalan klaran, tanba iha momentu ne'ebé mak ó atu para ne'e, loloos momentu ne'e mak ó atu hetan daudauk resposta ba ó-nia orasaun, resposta ba ó-nia novena, resposta ba ó-nia misa. Maluk sira, kuandu ó-nia pedidu tuir duni dalan ida, ó-nia novena sira, ó-nia orasaun sira, ó-nia tersu sira, ó-nia misa sira, se ó esforsu nafatin, luta nafatin, luta nafatin, keta haluha. Eskolante sira, sira la mout iha ró laran, iha tasi laran. Sira lakon ho laloran tasi ninian. Anin la estraga sira, anin la boot liu sira ninia fiar ba Jesus, tanba kuandu Jesus Kristu hadeer ona hosi ninia toba, Jesus Kristu hamutuk fila fali ho nia eskolante sira ona, ninia lian ida ne'ebé iha kbiit, laloran sira rona ninia lian, tasi sira rona ninia lian, anin rona nia lian. Kuandu nia dehan, imi hakmatek bá, i sasán sira-ne'e rekoñese katak sira-nia Na'i mak ko'alia daudauk ne'e. Jesus ne'e buat hotu nia Na'in. Tanba ne'e, kuandu Jesus ko'alia, kuandu Jesus fó orden ba laloran, Jesus fó orden ba tasi, Jesus fó orden ba anin, buat sira-ne'e hotu hakmatek tanba sira hatene katak lian ida ne'ebé mak ko'alia daudauk ne'e, lian ida ne'ebé mai hosi sira-nia Na'in. Entaun maluk sira, mai ita hanoin fila fali bá. Ita ida-idak iha fiar iha ita-nia fuan. Ita ida-idak hatene ita-nia Na'in mak sé. Ita ne'e Maromak nia oan, ita ne'e Na'in mak Maromak, ita ne'e Maromak ninian. Tanba ne'e moris iha mundu ida-ne'e, moris iha natureza ida ne'ebé Maromak hakiak tau hamutuk ho ita ne'e, ita labele ta'uk liu natureza. Kuandu natureza siak, kuandu buat ruma ladún di'ak, kuandu buat ruma todan iha ita-nia moris, keta haluha. Hakbesik an ba Jesus. Jesus toba hela iha ó-nia fuan, Jesus iha ó-nia moris. Korajen nafatin bá, keta husik Jesus Keta husik la'o mesak, la'o hamutuk ho Jesus, fanun nia, bolu nia, iha momentu ne'ebé ó hetan susar, ó hetan problema, ó hetan todan iha ó-nia moris. Wainhira ita hanoin kona-ba ró, kona-ba bero, ita la'ós hanoin de'it katak ró ka bero ne'e ha'u-nia bero partikulár, ha'u-nia ró partikulár, ha'u-nia moris partikulár, ha'u-nia pesoál. Maibé ita dehan katak, loloos Kristu ninia ró, ró ida ne'ebé Kristu sa'e, ró ida-ne'e la'ós buat seluk ida. Ida, ohin, hanesan ohin dehan tiha ona katak, mak ita ida-idak nia an hanesan Kristu ninia bero. Ita-nia hanesan ró ki'ikoan, bero ki'ikoan ida ne'ebé namlele hela iha tasi mundu ida-ne'e ninian, laloran mundu ida-ne'e nian. Maibé keta haluha mós, wainhira Kristu tama iha mundu ida-ne'e, Kristu harii nia kreda. Kreda ida-ne'e bero ida. Kreda ida-ne'e ró ida. Ró ida ne'ebé Kristu halibur bolu ema hotu-hotu tama iha ró ne'e nia laran, iha bero ne'e nia laran. Tanba ne'e maluk sira, ita keta haluha. Kristu ninia kreda ne'ebé mak nia harii hela. Kristu la'ós harii nia kreda hodi lori sa'e ba hamutuk ho nia iha lalehan, lae. Kristu husik hela kreda ida-ne'e halibur ita, maibé kreda ida-ne'e kontinua hala'o nia viajen iha mundu ida-ne'e. Entaun maluk sira, kreda ida ne'ebé halibur ita hotu-hotu. Kristu ninia ró ida-ne'e halibur ita hotu-hotu, maibé kreda dezde uluk tempu Jesus Kristu ninian. Hanesan Kristu rasik enfrenta laloran boot. Ita dehan katak, ema judeu sira la simu nia. Ema judeu sira inventa buat barbarak, lia falsu barbarak ba nia. Ikus mai, sira prejudika nia moris, hodi fó terus ba nia, lori nia to'o iha tribunál. Ikus mai, tribunál tesi lia atu fó todan oho Jesus Kristu mate iha krús. Entaun, hanesan Jesus Kristu ne'ebé mak mate iha krús, nia dehan ba nia eskolante sira: Imi-nia mestre simu terus, simu lia falsu to'o mate iha krús. Imi ne'ebé tuir ha'u mós, imi hanesan de'it. Entaun maluk sira, atu dehan saida? Atu dehan katak Kristu, ró ne'e nia na'in, Kristu igreja nia na'in, Santa Kreda nia na'in. Nia, wainhira sei moris iha mundu, nia mós enfrenta laloran. Nia mós enfrenta problema oioin mai husi mundu, mai husi polítika mundu nian, mai husi ema ne'ebé mak ita dehan katak diabu tama iha laran atu bosok, ikus mai ema la simu Jesus. Pelu kontráriu, ema simu diabu ninia bosok sira, ema simu mundu ho ninia influénsia sira. Maluk sira, temi dehan kreda, igreja, mak ita sira-ne'e hotu. Entaun maluk sira, ita hotu-hotu ne'ebé mak naran sarani, ne'ebé simu ona batizmu, ita hotu iha kreda. Kreda, tempu ida iha nia laloran rasik, iha nia problema rasik, iha nia difikuldades rasik. Tempu seluk mosu ninia problema hanesan ne'e. Maibé kreda la mesak, iha kreda nia laran, Kristu prezente iha ne'ebá. Kristu kontinua iha ne'ebá. Ne'ebé, kuandu iha laloran boot ne'ebé kreda enfrenta, kuandu iha anin boot, kuandu iha problema oioin ne'ebé kreda enfrenta, keta haluha. Laran metin ba sarani hotu-hotu, imi iha kreda nia laran, iha ne'ebá Kristu kontinua prezente. Maske dala ruma ita haree hanesan ne'e Kristu toba. Ita la hetan Kristu, ita-nia orasaun, ita-nia halerik sira. Dala ruma kreda terus nafatin, terus nafatin. Ita hatene fatin barbarak ne'ebé relijiaun seluk oho Kristu ninia ema sira. Maske hanesan ne'e, laran metin ba. Labele ta'uk, labele laran susar, tanba to'o nia tempu Kristu sei rona ninia eskolante sira-nia lian. Kristu sei rona kreda nia lian. Mai ita hotu hakmatek. Kristu prezente iha kreda. Kreda la mesak, ita la mesak.